Te Romanos 12:2 ya yal te a ta español: No os conforméis a este siglo, sino transformaos por medio de la renovación de vuestro entendimiento, para que comprobéis cuál sea la buena voluntad de Dios, agradable y perfecta. Ja' abi ya yal, ma me xanopik o ma me xati'ukex a te bit'il snopjibal te yu'un te ants winiketik ja' tiempo ini. Sk'an ya jeltik te snopjibal ku'untike, ya jeltik te jpensartike. Jun cambio de pensamiento sbiil abi. Ja' ini tiempo ini te ants winike ya sk'an bayel ya spas ganar y jteb nax te ya x-a'teje. Ja' abi te generación te jachel ini te keremetik, te generación like sbiilik. Ja' te like ay te inglés abi te teb nax, teb nax ya x-a'tej, teb nax ya snop jun, pero bueno ya xwe', pero bueno ya xway. Teme ay mach'a ka toj ta ganar ta a'tel, teme stukel ka tikun bael ta a'tel te winike, ya nax smuktiklan jilel te ya'tele, pero ma ba lek ya spas. Ts'inchan, olil k'ajk'al, julix, ju'ix ku'un te a'tele, jich stojol abi, xchi te winike, pero ma ba lek la spas te ya'tele. La nax smuktiklan jilel te a'tele. Ja' ini ja' te ma ba lek pensaril, ma ba lek snopojibal o snopjibal ku'untik. Ya sk'an ya jent jeltik te bit'il ay te snopjibal ku'untike. Ja' yu'un jich och ta banti templo, ta banti iglesia. K'alal xbajt ta templo te ants winiketike, a veces ti'bilix ya xk'ot, malix ya xk'ot. Teme las 10 te cultoe, las 10:15 ta k'oel, 10:20 ta k'oel. K'alal ma to xlaj te cultoe, lok'ix bael. Ma smaliyix te oración final o ma smaliyix te avisoe. A, mayukix konikix, bajtix abi. K'alal yoral sk'oponel Dios, ma ba sk'opon Dios, ja' nax ya smuts' sit, pero ma ba ya sk'opon Dios. K'alal ay predicación, yan bin yak snopbel, ma ba ja' ya ya'iy te mensaje. K'alal xk'ayojinotik, teb nax ya xk'ayojin. Teme ya to xk'ayojine, ay veces ma xk'ayojin, ay ma xk'ajin, ja' nax te ya yilbeye te yan yak ta k'ayoj te yane. A, ay jun problema. Repenta ma sch'uunej Dios yan vuelta. Como ja' nax me cheb, hermanos y amigos, ta scuenta te Kajwaltik, te sch'uunej Kajwaltike, o k'ixin o sik, ja' nax cheb, k'ixin o sik. Ja' nax abi, hermanos y amigos, ma ba tanto ya jletik yan. O ach'uunej o ma ach'uunej, jich o ma jichuk, ja'at o ma ja'ukat, ja' nax cheb. K'ajk'al, ajk'obal, chi' o ch'a, ja' nax cheb te bin ay ta balumilal. Ja' yu'un la yal te Kajwaltik teme mach'a sam k'ixin ya me xetayot lok'el yu'un te Kajwaltike. Ja' yu'un ay tiempo to ya me sk'an te ya jeltik te jtaleltike, ja' yoraix te ya jch'uuntik ta smelelil te Kajwaltike. O ma xach'uun ta una vez. De repente ya xchebaj awut, a, teyuk abi teme xchiate. Yu'unix olil nax ayat a. Keremetik te jayeb ayex ta ya'iyel ja' ini te programa ini, keremetik te xk'opoj te tseltal. Spisil te bin pasbilik, lek pasbilike. Lek pasbilik porque te mach'a la spase mero la yak' yo'tan ta spasel. Ja' sbiil abi ay pasión. Ya smulan spasel ta lek te bin la spase. Ja' micrófono ma ya k'op ini wen claro ya xk'opoj, wen chikan ya xk'opoj, porque te mach'a la spase mero la yak' yo'tan ta xchajpanel. Ay, tiene pasión por hacer las cosas. Buen ay skuentail chajpanbil. Ja' te radio ban yak ta k'oel te señale, te mach'a la spase mero ma och swayel ta spasel, ya spas estudiar, la spas investigar, hasta que ju' yu'un te bin la spase, porque yak'oj yo'tan a, yak'oj spensar a te bin yich' pasele. Junlaj vuelta te jun maestro, te alumnoetike la spasik te avione, te jun fábrica de avión. Ja' yu'un te ju' yu'un te avión te alumnoetike. La yal te maestroe: Ko'on jpastik prueba te avione, xchi la te maestroe. Ko'onik abi, xchi te alumnoetike, mojik ta avión. Maestro, ma k'axi teme ma lek ju'e me avión ku'untiki, xchi te alumnoetike. Ya jna' ni ya xwil inicio ja' ta pas ju'ik, puro ixta k'ak'anik. Mayuk bi xju' awu'un spasel teme medio yak apase. Ja' te cree, ja' te xchie, ja' te creer te xchie. Y te no cree, ja' te ma xch'uunej. Xch'uunej y ma xch'uunej. Te mach'a ay ta olile, medio cree, mediocre. Ya jpas repetir yan vuelta. Te cree, xch'uunej, no cree, ma xch'uunej. Te mach'a ay ta olile, ja' medio cree, mediocre. Medio ya xway, medio ya xwe'. Ma'uk stukel abi, medio ya xwe'. Como te mach'a ch'aje, mero bayel ya xwe'. Pero medio ya x-a'tej, medio ya xbajt ta nopjun, medio ya xk'ayojin, medio ya sk'opon Dios, medio ya xch'uunej Dios, y jo'on la kal medio chamen y medio kuxul yan vuelta. Pero ma jichuk stiempoil ini, hermanos y amigos. Ja' stiempoil te yak xkuxajat ta smelelil, lok'an ta bejel keremetik, ilawil te t'ujbil te balumilale. Ja' tiempo ini ay la smil sba te keremetike, cheb la smil sbaik, ay wojey, cha'jey sok yo'tik, la smil sbaik. Mero k'ux ya ka'iy, hermanos, amigos. La sjipan sbaik. Ay, keremetik. Mientras bayel mach'a yak ta spotsoj sni yu'un te ya xi' te chamele, te yane yak la smilbel sba. Pero ma ja'uk nax ya smil sba te mach'a sjipan sba ta te'e. Te mach'a yak ta yakubel euke yak smilbel sba euk te mach'a yak ta yakubele. Te mach'a xyakube, jujun xju' k'ajk'al ta lajel te neurona yu'une. Te neurona ja' ta célula la jchinamtik, k'alal ka wuch' trago ya smilbat te célula awu'une, y mayuk bin ora ya xtalix yan vuelta te neuronae, teme cham yu'un ix cham abi. Jujun k'ajk'al yak ta lajel te mach'a te yakubele, mach'a stuun droga, yak smilbel sba, mach'a ta snuk'e cigarro, yak ta slajinbel te spulmone, yak smilbel sba, ja' jun suicidio. Bin to ora te keremetik tseltaletik te mero ya ya'bey yipal te bin spaselike, bin ora te tseltaletik te ach' keremetik ya sjelik te spensarike, snich'anon Dios, snich'anon Dios y ya ka'be tulan, ya jpas tulan, bin ya jpas. Ya kalbat ay la kil te lok' ta Facebook te wojeye. Ay la soldadoetik lajik la ta milel ta banti norte. Ya yal te comentarioetike, pobre soldado, ilawil che o'ol sbaik, ilawil te soldadoetike. Pero si soldado, si ja' ya'tel, teme laj tey a, pues lajix abi si ja' ya'tel. Pobrecito, bit'il pobrecito, si ja' soldado, si ja' ya'tel, teme laj ta milele, pues milel la ya'iy laj porque soldado nix a. Ja' ya'tel. Teme ay mach'a ma smulan te ya'tele, ak'a sjel te ya'tele, ak'a sle yan ya'tel, bajt yan a'tel, teme ma smulane. Te doctoretike, enfermeraetik yak ta lucha yu'un te coronavirus. Ay lajix te doctoretike. Pero lajix porque ay ta a'tel. Wokol yal Dios yu'un te skuxlejal te doctoretike, te enfermeraetike. Ay ta lucha yu'un te chamele, spotsoj te sitike, te stuunik te cubreboca, te yantik xan potsol spisilik. Pero teme lajik tey ae, pero bin ya kutik, como ay ya'telik. Teme ay jun maestro, maestra yal te Ay, te alaletike ya me k'ux jol, te alaletike ma jk'an ka'bey ya snop jun. Pues lok'an bael, ba jel awa'tel. O ja'at o ma ja'ukat. Te sch'uunel Kajwaltik euke, ja'nix jich sch'uunel Kajwaltik. Es que ya ya'anonik, ya slabanonik, ya stse'layonik, pero bin ak'an chi? Ma ba utel yakotik. Pero bin ak'an che. Ma la yal te Kajwaltik Jesús: "El que quiera venir en pos de mí, niéguese a sí mismo, tome su cruz y sígame." Ma xchi'uk te Kajwaltike. Teme ay mach'a sk'an st'unonel xchi te Kajwaltike, ak'a sch'ay sba ta yo'tan. Ak'a slok'es sba ta yo'tan. Ak'a skuch te scruze, ak'a me st'unon. Teme lajotike, pero lajotik abi, hermanos y amigos. Ja' yu'un yal te apóstol Pabloe: "Transformen su pensamiento." Jelaix te apensarike. Teme baat ta templo, teme baat ta temploe, ochan ta templo, pero sok spisil awo'tan. Kejan aba ta stojol Dios, k'ayojinan, k'ajinan sok spisil awo'tan, k'opon a Kajwaltik, ay awa'iy te mensaje, pasa aba concentrar al 100%, pasa aprovechar te tiempo te ayat ta temploe. Teme ochat ta we'el yan vuelta, ochat ta we'el ta banti mesa, bala me te sk'ab ak'u', poka lek ak'ab, ochan ta buen we'el. Pero de verdad, ta smelelil. Jich ya sk'an spas disfrutar skuxlejal te ants winiketike. Teme estudiante, pero yu'un nanix estudiante a te estudiante, yil libro, aunque ma ba sujbilix, pero ya yil te libro stukele. Ya smulan te nop june, como ja' ya'tel. Te carpintero, baem yo'tan ta spasel te mueble, hasta ma xwayix ta snopel bit'il spas te muebleetike, buen t'ujbilik te ya spas te mueble, buen tsam, buen lek, bin ya xutsil te mesa ya spase, como ja' ya'tel. Y teme jich la spase, mayuk bin ora te yal, mayuk ka'tel, mayuk bendición, mayuk bin ora xchi, porque siempre lebil te mach'a lek ya x-a'teje, te mach'a lek ya spase, lebil yu'un te yantike. Teme ay jun albañil, te bueno ya spas te nae, bueno ya yil te ya'tele, ma sch'oj te cementoe, bueno ya yil, siempre lebil. Ja' me xale te wa'iy albañile mero lek. Ja' me xale, ma to xlaj ya'tel, lebilix yan vuelta como lek ya x-a'tej. Pero ini ta jpensartik ay, hermanos, amigos. Ta jchinamtik ay te ya xjelon te jpensartike. Teme jelon te apensar, ya xjelon te atalele. Y ay yan, hermanos y amigos, te yane, jel apensar te yane, jela me atalel. Primero, número 1, jela me apensar, snopjibal, y yan jela me atalel. Ta banti versículo 3, Romanos 12:3. Digo pues, por la gracia que me es dada a cada cual que está entre vosotros, que no tenga más alto concepto de sí que el que debe tener, sino que piense de sí con cordura, conforme a la medida de la fe que Dios repartió a cada uno. Mira te alto concepto. Ja' te mero ya stuy sba te ants winiketike. Teb xanix tut cargo ya'tel, pero ya stuy sba, ma la xk'opojix. Kaltik awa'iy, hermanos, amigos, ya me kanopik ta lek. ¿Mach'a wan más bayel sk'oblal? ¿Ja' bal te maestroe? ¿Ja' bal te doctore, ingeniero, campesino, carpintero, albañil? ¿Mach'a más toyol sk'oblal? ¿Mach'a más importante kawa'iy? Vaya, es que ja' te doctore, ma'uk, hermanos y amigos. Te doctore, teme mayuk doctor, ya xlajut te chamel. Pero teme ay puro doctor y mayuk campesino, ¿mach'a sts'umbotik te jwe'eltike? Teme ay campesino y mayuk carpintero, ¿mach'a ya spas te mesae? Teme ay campesino, ay carpintero, pero mayuk albañil, ¿mach'a ya spas te nae? Spisil, pisiltik ay jk'oplaltik li' ta balumilali. Pisiltik ya xtuunotik li' ta balumilali. Ja'nix jich ta banti ya'tel Kajwaltik, hermanos y amigos. Ta ya'el te Kajwaltik ja' xan más tulan stukel porque jichotik te jun tejk' winik, jun cuerpo. Porque de la manera que en un cuerpo tenemos muchos miembros, pero no todos los miembros tienen la misma función. Misma importancia, pero diferente función. Te diácono, te anciano, te pastor, te obrero, te predicador, yantik xan cargoetik ta banti iglesia. Mayuk mach'a más k'ax toyo ay, sino que ja'nax yantikil ya ka'teltik, pero pajal k'oplaltik ta jpisiltik. Ilawil te jsitike, te jbak'etaltike, ay jk'abtik, ay jkakantik, ay jni'tik, ay jkejtik. ¿Banti más importante? ¿Ja' bal te jni'tike o ja' bal te jsitike? ¿Banti más bayel sk'oplal kawa'iyik? Pajal ay sk'oplal ta spisil. Ja' yu'un teme mero ka ay toybail ta awo'tane, mero ka toy aba, por favor, kom aba. Nopeya yo'tan te Kajwaltike, jela te carácter awu'une, te atalele. Ay ya yal te, yo soy ingeniero. ¿Y qué tiene eso? Es que yo soy abogado. Pues, ¿qué tiene? ¿Ay bin ana'oj te ma jna'oj te jo'one? Y ay bin jna'oj euk te ma xana' te ja'ate. K'alal jich me ine te jtaleltike, ya xch'ay bal ta ko'tantik te envidia. Mayuk envidia, hermanos. Hay veces te entre hermanos ya ay st'ut'il ko'tantik o ma lek ya kil te hermanoe, como lek ta beel bael te skuxlejale. Ay ya yal te ach'ix keremetike, mero ko'tan xk'ayojinon jich bit'il hermana ini o hermano ini. Ma xju' awu'un. Teme ka nopes te bit'il xk'ayojin te hermanoe, te hermanae, ma ba lek ya xlok' awu'un, como ma ja'ukat, yan eukat te awu'un euke. Teme ya xk'ajinat, pasa ensayar bayal ensayo sok spisil awo'tan. Y jun estilo único te ja'ate, ja' awu'un, mayuk mach'a spaj te bit'il xk'ajinate, mayuk mach'a spaj te bit'il xk'opojate, mayuk mach'a spaj te bit'il bendición awich'oje, yantik te bendición kich'ojtike. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta banti anaik, kalbex awa'iyik to, bi yu'un te kalbex to ja' te jich ya sk'an te ch'uunejtik te Kajwaltike, te mayuk st'ut'il ko'tantik, mayuk toybail ta ko'tantik, ma ba jtoybatik. Chikan banti ayotik, ma ba ya jtoybatik. Hay veces te winike, abo chenek' ta banti splato, ma jk'an chenek', ma jk'an, ma jk'an. K'am, puro ti'bal te jo'one. Tranquilo. Ay yorail, ay stiempoil. Ya xju' ya jnajk'an jba ta banqueta jun vuelta. Ya xk'opojotik. Ay la juin ta nop jun kerem. Te kereme bajt ta estudio yu'un och ta muk'ul alwanej. Muk'ul alwanej. Entonces k'alal sujtel te kereme, jo'on boon ta yu'un maestroil. Patil la jta jba te kereme, slapoj ch'in chaleco te kereme. Och yal: Te jo'one, xi, jo'on licenciadoon yu'un te nopjibaletik. Kiloj spisil te bila ts'ibubil ta banti junetik, xi jach'il te kereme. Kayojix spisil te nopjibaletik, bayal sbijil te ko'tane, xi te kereme. Te ja'ate, bila apas la yuton. Te jo'one maestroon, ayon ta profesor. A, ch'in maestroat. Jich. A, te jo'one boon ta estudio te mero been te nopjun ku'une. Y la kalbe ts'in: Bila apas. Banti nop, banti k'oat ta nopjun te mero ay bi och ta awo'tan te toybail, k'ax bayal ya ana' ya akuy. Te bijililetike, te conocimiento, jich bit'il te jun muk'ul mar. Y te jchinamtike jich bit'il jun vaso. Mayuk bayal bi ya jna'tik, hermanos y amigos. Tojol nax te ya jtoy jbatik ta bayal. Ja' yu'un la yal te Jesucristo, te Jesús de Nazaret. San Mateo 11:29. Ich'bonik te yugo te' ku'une. Sok nopbonik ko'tan te bit'il manso sok pek'el ko'tan te jo'one, xchi te Kajwaltike. Dice Jesús en San Mateo 11:29: "Llevad mi yugo sobre vosotros y aprended de mí, que soy manso y humilde de corazón, y hallaréis descanso para vuestras almas." Teme humildeate, teme pek'elate, ya akux awo'tan. Teme ya alabanone, mayuk bi spas ya ka'iy melel. Mayuk bi spas. Teme ya ak'oponone, lek. Teme ma xak'oponone, manchuk yan vuelta, lek ay. Ma xtuunat te kil teme awu'une, pues jich, ni modos. Ay jun vuelta te jun winike, me caes mal, xchi te winike. Tienes razón, yo también me caigo mal. Tranquilo, mayuk bi spas. Pero yo sé exactamente quién soy. Ja' najuk te mach'a te ja'ate, te ja'ate snich'anat Dios. Y te Diose la ya'bat bendición, la ya'bat majt'an te Kajwaltike, la ya'bat te sk'uxul yo'tan te Kajwaltike, pero nopbeya te yo'tan te Kajwaltik ta bit'il te manso. Ma xatoy aba yu'un te bin ay awu'un. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.